Тобі пристало їхати рядом з мужем. Дорога дальня. Успіється. Может, он меня и не полюбит. Полюбит. Откуда ты знаешь? Узнай поближе. И примените к тебе. Алонсо, donde estemos no importa. Lo importante es que estemos juntos. Ya. Eso también me ha dicho Satur, pero... Padre. Tenemos que irnos y vivir una vida que no queremos. Доченька,